Morning, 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 morning. Morning, everybody. Morning, everybody. Morning, everybody. Morning, everybody. Wakey, wakey, South Africa. Wakey, wakey. Wakey, wakey, South Africa. Wakey, wakey, Mzansi. Mzanchi, for sure. Wake up, people. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up, guys. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wakey, wakey, wakey. Hi everybody, hi everybody, hi everybody, hi everybody, hi everybody. So, ningino ko lo montshoro o ne le early birds bo rena so ke re tsoshije ke re vuwani rena di early birds re vuile vuwan morning South Africa, morning Tabo, morning Christina, morning Muketwa. Morning. Ari ke mang omong this morning, early morning a tshwana le nna. Early bird a tshwana le nna. Pontsho. Early bird a tshwana le nna ke mang? Early bird e sure Tabo. Early bird a tshwana le nna ke mang? Ai futsekwe. Early bird a tshwana le nna ke mang? Early bird a tshwana le Razilani. Ke busy mo ke tswa forogo ke ra gore e seng gore ke a lemeisane e no ba le gore ke tswa forogo, that's it. Ke a lefora ke lemisa ganyanenyane la bona sap Mzansi le re dintshang mo le re dintshang mpotse mo le tswile sharp le right le shotha ka eng so ke le fe yona ke le botse yona le shotha ka eng a pena ba le tsoge se ka kra o tshwara ka boroko. The only difficult part about go tsoga kudu dia so you have to wake up and do this to your eyes. Don't just tuck in when I always tuck in. When are you gonna tuck out? Man, wake up South Africa, wake up, let's go work. Pontsho mona ke tshwere moloyo mo asho moloyo mo mo beach friend. I want a beach friend ash moloyo mo blomilana da so ke nyongo mona or dintshanga yena. Morning Anita, morning to me. The early bed shit, but what's about for Sancho to you? But what's about Sancho to Abayozo? Lena la robala. Le pala le bana ba nyane bana shit ba tswile ba seleka. Di transport di tšere bana di tšere ga wena o sa duje mora na o maintain you we maintain ari tswang lozula asingarabe sleep is for the rich nothing ka sleep is for the rich. Let the rich I robal ala bodi ke phela ke tsogile let the rich I robal la go shi morning Shiba so ka style se ke no le montšha gore ge wena o nana gore if o sala ka mapaeng bona gore rena šetše re diang šetše re ta gole a bona re go šile so tsoga go bona video ene ke nyaka gore o bona le ka mapaeng gore o feel bad about yourself gore ke getile o kopišetše ba tsoile ebile ba try ebile ba tse gore ba teng gale ba kwešiša so ke nyaka gore le wena o feel motivated so you can do the same. To me man sleep is for the rich,
So ke re ba tšee mothala ka nna a ke robale, and I'm the rich. Lela kwešiša, and I'm so happy. I'm just happy for no damn reason. So yeah, so guys, have a great day. Nna ke enjoyile life, le no ke sa enjoy, so le nna le enjoy le kong o defa kere le tlo go defa. Le ska re sleep is for the rich, le ska ke console ka sleep is for the rich. Le the rich a e roba le mo ileng la bona. Yeah, so ke tla la bona mothang ke la bona ko le bona neng ka nako tša go bina e le ka bona ke bina ke batha nako a bana e iputile, nako e bana ba etsete le tsebe re nako go bina. Sharp guys, ka mokana le nna ke le firstana 20%. Ke le firstana o ka re ke nne lerato la ka fo lena le tšwela pele, o ka re ke case ya di-Gupta a le eme a ke ra bona case e la eme no phela e tšwela pele. Mamang Ace Mabuza e no phela ere, so e le ona case e la tšwela pele le re NKUPI wa re rata ke no e re ke le šie ke a le šia kere le tla robala botse ba o etsela ba boele ba etsele rena bo NKUPI a re etsele re a subelela nna bo NKUPI re a subelela. So guys, peace out. Ke le first tana ka 20%. Sharp ba fethu ke tlo tsena life ka moraonyana la bona, ka moraonyana ke tsena life le tse gore ke a bina a nyola ke bine ne ke le tsoše good morning ke checka ba o tsoga ba o tswafang rena ba o tsoga hallo. Yeah, so ape every time ke nyoko laela something happens guys. Every time when I feel like saying bye, something happens, and it's still early in the morning. Really watching sunrise. Hi Lisa. Bona ke ba theka sunrise mfana. Ka voice ya Janice Tomaluleke ntsena mo go bontshe voice ya ya kita weta rukutu shu ka voice ya Janice kita weta ka voice ya CK oi ninaweta ka voice ya ka voice ya Monada. Hey ishimara na bana la bana la dula nthomisha kere ene nka va yini